Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Дагыстаннынъ профессионаллык музыкасын салувшылардынъ бириси, патшалык эм халклар ара савгаларынынъ лауреаты, орден юритуьвши, СССР-динъ халк артисти Мурат Кажлаевтинъ 85 йыллык юбилейине багысланган шатлык Махачкаладагы орыс театрында болып оьткен. Кешликте Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов, Россия Федерациясында Азербайжан Республикасынынъ аьдетте болмаган эм толы ыхтыярлы ваькили Полат Бюльбюль оглы, власть органларынынъ ваькиллери, республикадынъ культура эм искусство аьрекетшилери, композитордынъ дослары эм ювыклары болганлар. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов оьзининъ кутлав соьзинде Мурат Кажлаев йогары искусстволы аьдем, онынъ аты 60 йыл Дагыстанды ыспайы этип келеди деген. Композитор Совет Союзынынъ, Россиядынъ эм Дагыстаннынъ коьплеген орденлерине эм медальлерине тийисли этилинген. Ол уьйкен эм сыйлы яшав яшаган, элимиз онынъ талантына уьйкен баа берген, дейди. Юбилей кешлигинде йыйылганлар алдында Дагыстан Республикасынынъ культура министри Зарема Бутаева, Дагыстан Республикасында Азербайжан Республикасынынъ аьдетте болмаган эм толы ыхтыярлы ваькили Полат Бюльбюль оглы, Астрахань консерваториясынынъ профессоры Людмила Круглова, Дагыстан Республикасынынъ театраллык аьрекетлерининъ союзынынъ правление председатели Айгум Айгумов эм баскалар шыгып соьйлегенлер. Юбиляр да шыгып соьйлеп, баьри де йыйылганларга оьзининъ алал йосыкта разылыгын билдирип алган. «Мен музыкады юрегим айткан йосыкта язганман эм язаман. Сав оьмирим Дагыстанга эм Россияга куллык эткенмен, аьли де куллык этемен», — дейди юбиляр. Официаллык кесеги биткеннен сонъ уьйкен концерт программасы да болып оьткен. Дагыстан Республикасынынъ Халк йыйынынынъ билдируьв-аналитикалык аппарат боьлигиннен ашыкландыратаган кепте, Дагыстан Республикасынынъ Халк йыйынынынъ 57-нши январь сессиясында кайдай соравлар каралмага болаягын Дагыстан парламентининъ президиумы оьзининъ йыйынында ортага салып караган эм беркитип те алган. Президиумнынъ карары бойынша Дагыстан Республикасынынъ Халк йыйынынынъ 57-нши январь сессиясы Махачкала каласында 2016-ншы йыл 22-нши январь куьнинде оьткерилмеге каралады экен. Басланувы куьндизги 10 саьатте болмага керек. 3 йылдан бери Дагыстан Республикасынынъ Халк йыйынында Халк йыйынынынъ председатели Хизри Шихсаидовтынъ распоряжениеси мен депутатлык корпусы аьрекет этеди. Ога республика гражданлары патшалык властынынъ эм ерли оьз-оьзине етекшилик этетаган органларынынъ дереже туткан инсанларына аьрзелер мен келмеге боладылар, эгер дейим коррупционерлик кылыклары бар болсалар. Янъы йыллык каникулдан сонъ депутатлык корпусы гражданларды алып баслаган деп ашыкландырув да бар. Махачкала каласынынъ власты Каспий тенъизиндеги Крещенский шомылув уьшин баьри ягыннан да ийги аьзирлик коьрген деп айтпага боламыз. Православ динине ынанувшы болганлар сыйлык этилинген сувда шомылмага амаллы боладылар. Эм ол да буьгуьн, 18-нши январь куьн, бас каламыз Махачкаладагы «Берёзка» деп аталган кала пляжынынъ еринде Москва заманы ман 23 саьатте оьткерилмеге керек экен. Сосы сыйлык этилинген сувга туьспеге суьетаганлардынъ баьрисин де шакырып кетпеге суьемиз. Сосындай амал аьр заман болмайтаганы белгили эм ашык. Бизим республика еринде сонъгы йыллар ишинде юзимликлерди олтыртувга айырым маьне берилип келеди десек, эш бир янъылыс та болаяк тувыл. Оьткен 2015-нши йыл болса куьн емиси болып, 2000 гектар майданына олтыртув оьткерилген болып шыгады. Бу сан болса Россия бойынша салынган юзимшиликтинъ ортак коьлемининъ 47 проценти болады деген ашыкландырув да бар. А быйыл, 2016-ншы йыл болса, янъы юзимшиликлер болып 2000 гектар ерди бийлемеге керек. Эм сол куллыкка аьлигиштен алып аьзирлик коьрилуьв толы кепте юреди деп ашыкландырув да этилинген. Республикамыздынъ бас каласы Махачкала каласындагы уьйлердинъ касларындагы буршав беретаган темир гаражларды тайдырув оьзининъ ерине етиспеге болаяк экен. Олай деп айтувымыз Совет районынынъ Аскерханов орамындагы 20-ншы, 22-нши, 20-ншы «А» уьйлерининъ касларындагы темир гаражларды тайдырув аьли сонъына да келип туры. Олардынъ орынларына туьрли-туьрли тереклер, шешекейлер олтыртылмага каралады. Ерлер коьп болса, аьдемлерге ял алмага да орын болаяк. Дагыстан Республикасынынъ правительствосынынъ председателининъ биринши орынбасары Анатолий Карибов коллективке янъы министри ким экенин коьрсетуьв экен. Онынъ акында республикадынъ правительствосынынъ баспа службасы оьзининъ билдируьвин этип алган болып коьринеди. Булактынъ билдируьви бойынша, туризм эм халк яратувшылык промыслери бойынша министерство ман етекшиликти Магомед Исаев йолдас этеек экен. Республика етекшиси янъы туьзилген ведомстводы етекшилевди Магомед Иса улы Исаевке тапшырган. Ол болса алды кере туризм бойынша агентствосы ман етекшилик этип турган эм онынъ тармагынынъ маьселелерин ийги биледи эм соравларды енъил кепте шешпеге болаяк. Магомед Исаев болса оьз ягыннан разылыгын билдирген эм коллектив пен турган маьселелерди шешпеге аьзир экенин анълатып та алган. Биз сонъгы хабарларды бердик.